Pini puthot na litum afa nili Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai APUTHAK se la so video long nang than pechini pon ikpo la pen na litum details mate klar daga lam la bangke kai kia son la so video arlo si thek pon long ikpo na litum la son Voreng update la pen kapre scheme update jong se karjui ning hang mate karjulong verje afa na litum la so YouTube channel la bangke na litum subscribe ikon latest update kilong verje afan belar jan theklongi hodas tame na litum ber pon ik der non tang de non pathek pen Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai jethan pon lonang lapen lang pon lonang tang te non pathek pen la so teachers Voreng Awarsai APUTHAK dak jethan pon lonang lapen lang pon lonang nali tumbe screen along thek pon long exi application are invited for the appointment of full-time faculty member as the below mentioned post purely ad hoc basis in Hauragat College mata Hauragat Karbi Anglong along principal lang pon lo la sila so pus la bangke ad hoc basis sida kipipon la pen apus bangke nali tum thek pon long ikpo number 1 along political science apanda open category special paper la bangke human rights lo la pen number 2 long bangke SMS apan stamedak apus isido open category la dak madus tambe jok pon long po la pen special paper la bangke language apan lo la pen number 3 long geography fans tambe da apos mai ASEAN people lo la pen special paper la bangke cartography afan lo la pen number 4 long history fans tambe da open category apos da AC do la pen special paper la bangke ancient history la pen number 6 long do tulang economics afan da especially ST hills la pen ST France afan sida reserve lo la pen apos pa AC la pen special paper la bangke da econometrics la pen mathematical economics la pen number 7 long do tulang education afan stame da apos AC do la ta ST hills ST France afan sida reserve pi iglo la pen special paper la bangke general lo la pen son da tag da number 8 long philosophy afan stame da apos pa AC and people lo la pen SC director ST France lapen ST Hills afan sidak reserve pilo lapen special paper lapang ke logic lo lapen dak number 9 along stame Hindi afan stame da isi ana post pang peklang ponik lo lapen ST Hills lapen ST France afan sidak reserve pilo lapen special paper lapang ke general lo kasi Ning Kehang abang fiatum nalitum jang si jogdon exhibit prabjen pen jogdon egon la pandak ison sony details take to pondo eligibility requirement prescribed by UGC norms ateng lo 55% for general la pen official la pen 50% la bangke SC candidates atumpan lo la pen the candidates may send their application along with testimonial documents and experience certificate if any or before 15 days from the date of publish lasnon dak 10 days dola 10 days aprang nalitum jogdun ikon ki jogdun nang ji din labang ke nalitum nil labang ta nilinan than ikpo kuna si jogdam ning pa lapen dake tok pondalang da service condition pay scale shall be as per KASCC mate Karbi Anglong autonomous salary and system lapen salary labang ke Karbi Anglong autonomous council pen ko an ma kipi lapen hala tum kipi ateng si alang litum stami pi pon po the college authority will not provide any salary to the candidates from college 1 the date of interview will be informed to concerned candidate later or by phone lapen college fund pen ke salary alang litum pipon pe pusida ke tokpon lapen interview date lapen a time apor labang ke nalitum jang si jogdun tulte nalitum hodak mobile number hai hoi nalitum CP den ji apot nalitum mobile number kalte email ID lang pen alang litum na contact ikpo lapen da ke pipon do the previous advertisement is cancelled which the publish on 2 January 2024 the local candidates will be available lapen laso advertisement ki dam tang hostame paklang poniklo January 2 2024 chiklo se paklang poniklo lapen hala sohot labang ke cancel ponik derlo la se puthot la non akimi paklang thiglo lapen kladak mate detail salam na litum puthot ke chini jiason chining tunglang pulte na litum la screen along ki pipon number do exi 8638605355 la so number long na litum homri igo
Principal Secretary Havraghat College mata Havraghat Karbi Anglong lapen email ID ta don nangli tum la email pen nangli tum los tami chok exi email ID la bangke dak Havraghat College 94 @gmail.com so email long le nangli tum documents bange send chok kali pete nangli tum screen long phone number thek long jila so phone number long call pens tame nangli tum arju pon email la sela so video nangli tum kan ma share ko Karbi Anglong ras tame palang iknang lapen pachini iknang lepas langsung update nanti tum kilang versi fan langsung YouTube channel lah bangke nanti tum subscribe ikon lah latest update kilang versi fan belarjan teknologi और रास्ते में nanti tum berpon ikdian non nasi pini video lang bangke nanti thon ponji lah bangke launch lah nasi dumi thak me kadu kabe Karbi 2.0 YouTube channel lang kilang rado anu fast me nilin pen KARDOM.